Sendal dong itu. Balik ya. Kasih ya. Ada acara itu ya ntar. Oke, paling besok lah ya. Oke. Oke. Iya. Baru keluar. Kemarin gua nggak keluar. Ya itu bajunya baru kelar ya?